Alista Nada. Lebih baik lapar daripada berjual kehormatan. Lebih baik miskin daripada berjual harga. Demi kehormatan boleh lapar, demi kehormatan, demi keimanan boleh miskin, demi keimanan. Jangan sampai dijual berapapun harga diri ini. Jangan sampai ditukar dengan apapun keimanan ini. Demi kehormatan boleh lapar, demi kehormatan, demi keimanan boleh miskin, demi keimanan. Cibon Pro Audio Alista. Spesial buat keluarga besar ibu saya keluarga. Lebih baik jalan kaki tapi punya harga diri daripada bersepeda tanpa kehormatan. Lebih baik kupuk tua tapi jadi hamba Tuhan daripada digedung tanpa keimanan. Hanya dengan kehormatan diri jadi berharga. Hanya dengan keimanan hidup jadi mulia. Demi kehormatan boleh lapar, demi kehormatan, demi keimanan boleh miskin, demi keimanan. Jangan sampai dijual berapapun harga diri ini. Jangan sampai ditukar dengan apapun keimanan ini. Demi kehormatan boleh lapar, demi kehormatan, demi keimanan boleh miskin, demi keimanan. Alista Nada. Audio Dia Production. Jalan kaki tapi punya harga diri daripada bersedan tanpa kehormatan.
dicintai kupuk tua, tapi jadi hamba Tuhan daripada digetuk tanpa keimanan. Hanya dengan kehormatan diri jadi berharga, hanya dengan keimanan hidup jadi mulia. Demi kehormatan boleh lapar, demi kehormatan, demi keimanan boleh miskin, demi keimanan. Jangan sampai dijual berapapun harga diri ini, jangan sampai ditukar dengan apapun keimanan ini. Demi kehormatan boleh lapar, demi kehormatan, demi keimanan boleh miskin, demi keimanan.